Halo teman-teman, aku Jantung, mesin super yang selalu bekerja di dadamu. Tugasku, memompa darah ke seluruh tubuhmu. Aku membawa oksigen dan nutrisi supaya semua organ bisa bekerja dengan baik. Aku bekerja tanpa henti, setiap detak membawa darah penuh energi. Tapi hati-hati teman-teman, kalau punya kebiasaan buruk, seperti makan terlalu banyak junk food, merokok, atau minum terlalu banyak gula, aku bisa cepat lelah dan aku bisa sakit. Untuk tetap kuat, ajak aku bergerak, olahraga, makan makanan sehat, dan minum cukup air ya. Ingat, aku jantungmu, mesin super yang selalu siap menjaga tubuhmu tetap sehat. Rawat aku, teman super di dalam dadamu. Subscribe sekarang dan tulis di komentar organ super mana yang ingin kalian pelajari berikutnya.